בסייעתא דשמיא, עם אנפאנג די וואכעדיגע שיעור, וועט מען דערמאנען די וואך אין סקווער איז נפטר געווארן א גאר א חשוב'ע אינגערמאן, ער פלעגט אסאך צוהערן אונזערע שיעורים, ער האט געהייסן ר' אהרן בן ר' מרדכי פעדער, נעבעך אינגערהייט נפטר געווארן, אבער דער איד האט געהאט א מורא'דיגע מעלה, א געוואלדיגע גוטע מידה טובה, ער האט זיך כסדר מחזק געווען און אנגעקוקט זאכן זייער גוט, פאזיטיוו, ער איז געווען נעבעך כלוא בבית קרוב צו דריי יאר נעבעך מיט יענע מעשה, האט זיך זייער זייער געמוטשעט. אבער ווען ווען מ'האט אים געטראפן האט ער אייביג געהאט א גוט ווארט און אייביג געהאט א שמייכל, אייביג געטראכט פון יענעם, זיך אוועקגעבן פאר יענעם. העכער זיין בעט איז געווען צוויי צעטלעך, איין צעטל איז געשטאנען פאזיטיוו, און עס איז געשטאנען די נוטריקון פון די ענגליש ווארט פאזיטיוו איז געשטאנען פוי זה טוב, פאזיטיוו, פוי זה טוב, דא איז אלעס גוט. נאך געווען נאך א צעטל, און דארט איז געשטאנען נעגעטיוו, און נעגעטיוו איז נגד טוב, נעגעטיוו, נגד טוב, ווען מען קוקט אן א זאך נעגעטיוו, קוקט מען עס אן קעגן די טוב השם לכל, די הייליגע חובת הלבבות ברענגט שער הבחינה אז די אייבערשטער איז טוב השם לכל, די אייבערשטער איז גוט פאר יעדעם איינעם. און דאס איז פאזיטיוו, פה זה טוב, דא זעט מען די טוב השם לכל, נישט קיין חילוק וואס די מצב איז. אזוי ווי כ'האב געהערט פון גאר א חשוב'ע בחור האט מיך אמאל געזאגט אז צער, ווען א מענטש האט א צער, איז זייער זייער א שטארק ווארט, כ'האב זייער הנאה געהאט פון, צער איז צוזאמגעשטעלט פון דריי אותיות, צדיק, עין, ריש. עין, מיט דיין אויגן, ווען ס'איז דא א צער, קענסטו גיין אדער צו די צדיק, מצדיק זיין די זאך אז ס'איז גוט, אדער חס וחלילה צו די צד ריש, צו רע. ס'ווענדט זיך אין דיין אויג וויאזוי דו קוקסט עס אן, אז דו קוקסט עס אן פה זה טוב, ביסטו צדיק, גייסטו צו מצדיק זיין די זאך. און דאס איז די ארבעט, מענטשן דרייען זיך ארום זייער אסאך מיט קאמפלעקסן, מיט חשבונות, זיי קענען נישט אזוי גוט רעכענען, די calculator קען בעסער רעכענען ווי זיי, אבער מיט דעם שטייגן זיי איבער די calculator, פול מיט חשבונות אגב חשבונות העכער פון די מציאות אפילו, למעלה מן המשוער, פארוואס מענטשן האבן זיי נישט ליב, און וואס מענטשן וואלטן געדארפט טון, און וואס מענטשן וואלטן געדארפט זאגן, און ווען זיי וואלטן אזוי געזאגט און אזי געזאגט וואלט געווען בעסער, און פארוואס האט ער נישט, און פארוואס טוט ער נישט, דאס איז אלעס קאמפלעקסן מיט חשבונות. כ'מיין מ'זאל זיך אויסלערנען פון די movement וואס איז דא קעגן עין הרע. ס'איז א געוואלדיגע movement קעגן עין הרע, מ'קען עס אפוואשן, מ'צאלט געלט, איך האב נישט קיין אהנונג פונקטליך ווי ס'ארבעט, אבער די נקודה איז אז ווען מ'איז פארנומען מיט נישט לייגן קיין עין הרע אין יענעם, יענער זאל זיך גיין אפוואשן פון עין הרע. וואס טוט זיך אז דו לייגסט אריין א עין הרע אין דיך אליינס? דו קוקסט דיך אן שלעכט. ווארט נישט וואס יענער טוט, דו קוקסט דיך אליינס אן שלעכט. און דאס איז א זאך וואס מענטשן זענען פארנומען כסדר, מ'קוקט כסדר אראפ, מ'איז כסדר פארנומען זיך צו קלאפן. איך פארשטיי נישט, ווייסט וואס גייט פאר יעצט אויפן וועלט? מען זעט די אייבערשטער איז משפיל גאים עד הארץ, ער ווארפט אראפ די גאים, די מדורה, אזא גרויסע ריזיגן קעניג, אזא מין דיקטעיטאר, ער האט געטון וואס ער האט געוואלט מיט מענטשן, ער אזא, ער האט זיך מלך מעצמו, אן קיין אן קיין וואלן, און די אייבערשטער אונטערנאכט אזוי ווי פרעה מיט די פאדזשאמעס אים געוויזן משפיל גאים עד הארץ, פרעג איך ענק איז נאכנישט געקומען די צייט אז אונז מגביה שפלים עד המרום אז מ'זאל זיך אויפהייבן, מ'זאל ארויפקוקן אויף זיך, איך בין עפעס, ס'איז דא עפעס צו מיך, כ'האב וואס איך קען געבן פאר די וועלט, כ'האב וואס איך קען געבן פאר א צווייטן. כ'האב פונקט געזען לעצטנס, וויאזוי כאפט מען א bunny rabbit, א נערוועס, וויאזוי כאפט מען? ס'דא די special מינע הינטן וואס גייען זיי נאך, ווי ווייסן זיי ווי די bunny rabbit זענען? ווייל א bunny rabbit כסדר ווי ער גייט קוקט ער אראפ, ער בייגט זיך אראפ און ער לעקט די ערד, און די הינטן שמעקן עס, און זיי קומען אן צו דעם, און זיי קומען אן פונקטליך ווי די bunny rabbit איז, די ארנבת, ווייל מיט זיך אראפבייגן, אזוי קען מען זיי כאפן. ווען די bunny rabbit ווייסט אז אז אויב איך וויל נישט מ'זאל מיך כאפן דארף איך ארויפקוקן, וואלט ער עס געטון, ער ווייסט אבער נישט. מיט די אראפקוקן כסדר ווערט מען פארכאפט, ווערט פארכאפט אין די גאנצע צוקלאפקייט, מען ווערט אינגאנצן איבערגענומען פון אלעס, יעדע זאך שטערט. פארקערט, א מענטש דארף כסדר ארויפקוקן אויף זיך, כסדר זאגן, וואס קען איך טון, וואס קען איך געבן? די אני, צדיקים זאגן אני מאמין, א מענטש דארף כסדר זאגן, איך גלייב אין מיך אז איך קען. נח איז געווען מאמין ואינו מאמין, זאגט דער הייליגער תפארת שלמה, וואס הייסט געווען מאמין ואינו מאמין? זאגט ער, מאמין, ער האט געגלייבט אז די אייבערשטער קען ברענגען א מבול, אבער ואינו מאמין, ער האט נישט געגלייבט אין זיך אז אין זיינע תפילות קען ער עס מבטל זיין. דאס האט אים געפעלט. זיינע אייגענע כוחות, ס'איז זיינע כוחות וואס ער האט. אונז מענטשן האבן כוחות, מען כאפט אפילו נישט, ווייסט אפילו נישט, מיט א קלייניקייט. א אינגערמאן רופט מיך אן די וואך, איך האלט אביסל מיט מיט אים, איך קען אים, מוטשעט זיך כסדר, ער איז זייער צוקלאפט, ער איז געווען מורא'דיג פרייליך, פרעג איך וואס ביסטו אזוי פרייליך? wow איך פריי מיך, לאמיך הערן דיין שמחה, וואס גייט פאר? ברוך השם, מען זעט דיך פרייליך. זאגט ער ער קומט יעצט פון א ביזנעס meeting, ער האט געמאכט א געוואלדיגע deal, א גוטן געשמאקן deal, ס'איז געלונגען. זאגט ער איך בין נישט אזוי פרייליך פון די deal, איך בין פרייליך ווי דער מענטש ווען איך האב ארויסגעוואקט פון די deal זאגט ער מיר איך וויל דיך ביי איין זאך זאגן, I like your personality, נאך מער האב איך ליב צו טון ביזנעס מיט דיר, נאך מער בין איך נתפעל וויאזוי דו יעדע ווארט און יעדע זאך ביסטו כסדר דערמאנסטו די אייבערשטער'ס נאמען, שם שמים שגור על פיו, כסדר אייביג זאגט ער אב סייעתא דשמיא אם ירצה השם אז ס'באשערט מיט די אייבערשטער'ס הילף, איך בין נתפעל ווייל מען טראכט די גאנצע טאג פון געלט פון געלט פון געלט און מען קען פארגעסן פון די אייבערשטער, איך בין נתפעל אז דו טראכסט פון די אייבערשטער. און נתפעל זאגט מיר די אינגערמאן, דער מענטש ווייסט נישט, די deal איז געווען א אייזערנע deal, ער ווייסט אבער נישט וואס איז מיין גרעסערע deal וואס איך האב געקויפט, איך האב באקומען א גוט ווארט פון איינעם. א מענטש כאפט אמאל נישט, מען מיינט מען האט אזא אזעלכע כוחות אין זיך וואס מען קען געבן פאר אנדערע, פארוואס קוקט מען זיך אן אזוי צוקלאפט, פארוואס איז מען busy טראכטן די גאנצע צייט מיט חשבונות פון דעם און יענעם, פארקערט, מען דארף זיך אנקוקן מיט א פאזיטיווע בליק, פה זה טוב, אלעס איז גוט. ס'איז געווען יעצט אפאר יאר צוריק א מעשה, א איד איז גע. איינער וואס האט פארלוירן א קינד ביי די קדושי מירון, די 45 קדושי מירון, איז געווען א שבת התחזקות פאר זיי, אין שטאט יאמפעלע. שטאט יאמפעלע איז א שטאט וואס מענטשן גייען דארטן פאר אויספלוגן, פאר פאר א vacation צייט, ס'איז זייער א גוטע פלאץ, זייער א שיינע פלאץ. דארט איז זיך צוזאמגעקומען די משפחות וואס האבן נעבעך פארלוירן קינדער אדער עלטערן ביי ביי די ביי קדושי מירון. און עפעס איינער פון די משפחות, איינער פון די וואס האט נישט געקענט פארן דארטן, עפעס א איד, און געווען זייער צוקלאפט. ער האט זיך געהאט געגרייט, ער האט געוואלט דארט זיין. אין שטאט יאמפעלע ליגט רבי יאסל יאמפעלע, געווען א זון פון די גרויסע פון רבי מעכל זלאטשובער. רבי מעכל זלאטשובער האט געהאט פינף קינדער, ער איז געווען איינער פון די זינער, די וואך איז געווען זיין יארצייט, און דער אינגערמאן האט געוואלט דארטן זיין, למעשה האט ער נישט געקענט דארטן זיין, און גאנץ שבת האט ער זיך ארומגעדרייט מיט גאנצע חשבונות, וואס האט ער געטון אז ער אז אז ער האט נישט געקענט דארט זיין, פארוואס איז ער נעבעך געשלאגן געווארן ער קען נישט דארט זיין, ער וואלט געוואלט דארט זיין, און וויאזוי ס'איז דארטן, ווי גוט וואסערע צייט די מענטשן האבן, בקיצור גאנץ שבת איז ער פארדאגה'ט. ער האט אינגאנצן פארגעסן אז ס'איז שבת קודש, די גאנצע צייט האט ער געטראכט נאר איך וואלט געוואלט דארט זיין, איך וואלט געוואלט דארט זיין, איך וואלט געוואלט דארט זיין. למעשה ביי שלש סעודות איז ער אריין עפעס אין א בית מדרש וואס ער גייט געווענליך נישט אריין, און ער טרעפט די ספר חמשה ארזים, חמשה ארזים איז תורות און ווערטער פון די פינף קינדער פון זלאטשובער מגיד, און ער עפנט אויף די ספר און ער טרעפט א ווארט דארטן וואס דער רבי יאסל יאמפעלע ווי די אידן זענען ביי זיין פלאץ ביי זיין קבר האט געזאגט, בשעתו האט ער געטייטשט א פסוק פון פאריגע וואכיגע סדרה פרשת שמות, דער אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו, של נעליך מעל רגליך, טו אויס דיין שיך פון דיין פיס, כי המקום אשר אתה עומד עליו, ווייל די פלאץ וואו דו שטייסט, אדמת קודש היא, איז א הייליג פלאץ. טייטשט רבי יוסי יאמפעל אזוי, של נעליך מעל רגליך, טו אויס די שטותים, גיי ארויס פון די שטותים וואס דיין רגילות ברענגען דיך צו, גיי אוועק פון דעם, כי המקום שאתה עומד ווייל ווי דו ביסט, אדמת קודש היא איז הייליג, נישט חילוק ווי דו ביסט, אבער האסט נישט האסט נישט געקענט זיין אין יאמפעלע, ביסט דא. דער אינגערמאן זאגט ס'האט מיר געגעבן אזא חיזוק, אז ר' יוסי יאמפעלע האט אים געגעבן א ווארט, ער איז טאקע נישט דארטן ער איז דא, אבער ער זאגט אים דארפסט נישט זיין דארטן, קענסט זיין דא, ווי דו ביסט איז א הייליג פלאץ און ביסט אויף די פלאץ ווי דו דארפסט זיין. ס'איז געווען די איינער פון די גרויסע ליבאוויטשער משפיעים געהייסן ר' מענדל פוטערפאסער האט ער געזאגט אמאל, מ'עט פרעגן א מענטש, זאג מיר ווי איז די הייליגסטע פלאץ אויפן וועלט? וואס גייט ער ענטפערן? הר הבית! מקום המקדש! ווען איז די הייליגסטע זמן אויף דער וועלט? עט ער זאגן יום כיפור. ווער איז די הייליגסטע מענטש? משה רבינו, אהרן הכהן אין קדשי קדשים, די הייליגסטע מענטש. זאגט ר' מענדל פאלאסוואסער ניין, זאלסט וויסן איין זאך, די הייליגסטע פלאץ איז ווי דו ביסט, די הייליגסטע זמן איז יעצט, און די חשובסטע הייליגסטע איד ביסטו, ווי דו ביסט. און וועלכע צייט ס'איז, איז די הייליגסטע מענטש אויף די הייליגסטע פלאץ אין די הייליגסטע זמן. איז טייערע טייערע צוהערערס, לאמיר א רגע טראכטן, מאכסט דיך א חשבון, אזויפיל קאמפלעקסן, אזויפיל חשבונות וואס דו האסט, פונקט פארקערט, דו ביסט די הייליגסטע מענטש אויף די הייליגסטע פלאץ אין די הייליגסטע זמן, דיינע כוחות וואס דו האסט איז אזעלכע הייליגע כוחות, האט א דער כהן גדול איין רגע אין קדשי קדשים געטראכט גאנצע חשבונות מיט קאמפלעקסן מיט וואס מענטשן קומען אים וואס וואלט געדארפט זיין ווי ער איז, פונקט פארקערט ער האט געוואוסט ס'איז די הייליגסטע צייט, ס'איז די הייליגסטע זמן, און איך דארף עס אויסנוצן. איז לאמיר נעמען אונזער הייליגסטע צייט און די הייליגסטע זמן און די הייליגסטע מענטש און טראכטן גוטע זאכן אויף זיך, גוטע זאכן אויף אנדערע מענטשן, אנקוקן די זאך פאזיטיוו, פה זה טוב, נעמען די אויגן און קוקן אויף די צדיק און מצדיק זיין יעדע מינוט, אזוי וועט מען די אייבערשטער'ס הילף קענען אנקומען סאך סאך מער און סאך מער זיך הייבן, און די אייבערשטער העלפן מ'זאל האבן א לעכטיגן שבת.